bataba baitu mbale baumiete na nde mbale basireti amagima abo. Abasireti amagima abo igo bale 8 na baumiete bagatwara amajera make igo bale 19. Asa aba 19 babwate amajera make Nyasaye obakonyire barure nyagitari noyo omutigarete nyagitari ule enyagitari ekuruku Chironi. Asa aba 8 basireti amagima abo 7 igo baruete Nyamira County n'omuswati oyomo okuruku Cynthia Beatrice igaro omukuria alisobo mabera goetera omubasokano oyo bweparoba our excellency Governor Amos Nyaribo nabatwalete ogoichano konene na mabeba mange na ase statement yaye agatebanga nachi kunyaraga kobaga gokonya na kusira chi family echi chiasiri guna bamwabo ase omubasokano bwepara ebone program nere yetogendererete twarorire chi family kadhaa ase program yo mugavana iga tokogenda ase family yasiri guno yo mwabo twabaye ndagera egiye kunya kubakonya batware chinguru ekero bagenderete kubangira amatangayo na coffin ya 20,000. Unabona toko kwa naiga igo tore ase family ya oyo bintu kuruku Grace Matayo no twaletire endagera amo nechibese chire 20,000 echichira chikubakonya kugorera oyo minto Grace esanduki kugenda tole ntosireti oyo minto kuruku Caroline plot 10 no tokogenda nande tumanya kogenda Nyaronde noyo minto naro osire tororo kuruga gu Nyaronde nande tumanye koira na Tindereti ase family yasireti abamuraba mwabo babere. Eliota Diana Kennedy Matayo gatemu twabeire no moko no etole no bororo sinjo sirio minto Grace asengencho yo mugabana atoire ngora otoire ndagera nande wetire sama sabaye na masabo ya baminto ntogenderete korema igo twirane iri mugabana mbiamono tienya samoseni nande ekoreka akorire auto sabanga nya samwe chinguru elinda yendre gotokorere gasi ase county eto ya Nyamira Kiro chokorenga ni mugavana naye gatia baraibande bali bakona kutabanga no balegeti gosebaregeti bad batarikasa bado ntora mbaraija bakwana na intura girendo mugavana ito we supporting ande enjere ya tuikirange ekero tubwato gokon we pray for him Nyasamo konye na ande Nyasaye karanche ulero kubwa kwae next time we shall support him. Yeah, thank you.